Дзӕуджыхъӕуы трамвайтӕн сӕ цӕлхыты гыбар-гыбур фыццаг хатт ссыд 100 азы размӕ. Цӕрджытӕн у уарзон транспорт. Ӕмӕ ма кӕд вагӕттӕ сног кӕныныл архайынц, уӕд рельсытӕ та бынтон ныззаууат сты. Хъӕу сӕ бындуронӕй цалцӕг кӕнын, науӕд фыдбылыз ӕрцӕуынмӕ бирӕ нал баззад. Пелиты Сабинӕ азылдис трамвайты фӕндӕгтыл ӕмӕ сын сӕ аиппытӕ сбӕрӕг кодта. Зӕронд вагон ног джиппы рауадзын, уый диссаг куыд нӕу. Кусджытӕ йыл мӕлдзгуытау гуппарӕй бацархайдтой ӕмӕ вагон йӕ хуыз скалдта. Ныр йӕ аивдзинадӕй рӕвдауы бӕлццӕтты зӕрдӕтӕ. Цӕмӕй трамвай йӕ куыст кӕна, уый тыххӕй хъуамӕ зонай, кӕм цы байсӕрдай, кӕм цы фелхъивай. Нырма уал ын ивын йӕ мотор. Сцалцӕг кӕнын хъӕуы дыууын трамвайы. Дзӕуджыхъӕуы депойы сӕйраг инженер Олег Остапчук куыд радзырдта, афтӕмӕй вагӕттыл ссӕдзгай азтӕй фылдӕр цӕуы. Ӕппӕт куыстытӕн паддзахады бюджеты фӕрӕзтӕ фаг нӕй, ног трамвайтӕ балхӕнынӕн бирӕ ӕхца хъӕуы. Архайынц уавӕр цалцӕггӕнӕн куыстыты руаджы фӕхуыздӕр кӕныныл, фӕлӕ ног вагон зӕронд ӕмӕ зылын рельсытыл хӕрдмӕ портийау хауын райдайы, уый тыххӕй та уал хъӕуы ӕфсӕнфӕндӕгтӕ баивын. Проспект Коста обещали. Ацы аз ныфс бавӕрдтой рельсытӕ баивынӕй, фӕлӕ хъуыддӕгтӕ аргъӕвтой иннӕ азмӕ. Трамваймӕ куы нӕ базилай, уӕд кӕнӕ хӕлгӕ кӕны, кӕнӕ та сӕтгӕ. Цавӕрфӕнды лыстӕг хай дӕр куы асӕтты вагоны, уӕд ӕй арвитынц техникон цӕстдарды пунктмӕ. Ам трамвайтӕм ӕркӕсынц ӕндӕр специалисттӕ. Сӕ хатдзӕг вӕййы уыцы иу. Цалынмӕ сын сӕ фӕндӕгтӕ нӕ баивой, уӕдмӕ вагӕттӕ ӕппынӕдзух хъӕудзӕн цалцӕг кӕнын. Ӕдӕппӕтӕй ӕфсӕнвӕндӕгтӕ дӕр Дзӕуджыхъӕуы хӕццӕ кӕны фӕндзай километрмӕ. Бирӕ хатт сӕ гӕппӕлгай фӕраив-баив кодтой, фӕлӕ уый трамвайты куыстыл ницы бӕрӕг ахады. Раздӕрау зылын-мылын рельсытыл цӕуын тӕссаг у бӕлццӕттӕн дӕр. Чи зоны, дзой-дзойгӕнгӕ трамвайыл бӕрнон кусджытӕй искӕй цӕст ӕрхӕцыд. Афтӕмӕй, мӕнӕ Хуыцауы хорзӕх, горӕты разамынды уынаффӕмӕ гӕсгӕ иннӕ аз цалцӕггӕнӕн куыстытӕ райдайдзысты Къостайы проспектыл, бӕлвырддӕр та Пашковскийы Калинины уынджы. Предусмотрено около 65 миллионов. Ацы хай у ӕппӕты ахсджиагдӕр. Паддзахады къазнайӕ дихгонд ӕрцӕудзӕн 65 милуан сомы. Хъуамӕ рельсытӕ ногтӕй баивӕм, куыддӕр уалдзӕг йӕ бартӕ йӕхимӕ райса, афтӕ. Нысангонд фӕткмӕ гӕсгӕ дарддӕр цалцӕг кӕндзысты Николаевы ӕмӕ Чапаевы уынгтӕ, фӕлӕ куыстытӕ кӕд райдайдзысты, уый нырма зын зӕгъӕн у. Пелиты Сабинӕ, Каджаты Алыксандр, Ирыстоны хабӕрттӕ.